Marani oye! Marani Mbiamole! Kitutu cha Cheno Mbiamole! Itanga nintegete ilili bageri Iluna bagetutu Bakere Mbiamono kianda yeikume Chikuramu agete Mbiamono Tegete abantu barekondro balimo secretary nganjere ntaranza ukwana itangane inyireli bageri kubakira Mbiamono nande Mbiamono esenge njo mwaso gete aso bonge nande mugaka chipura Amen. Mbiamono Daite kwanza kuntebega mwaka naro ku Joseph Nyaenga Mayaka mwaka oli pole nywete na tubati nyumba kome kindeshwa kwa agache we nyumba mweshimiwa mbachi mwaka ngure odia ono mojokoro ono ngo aibono uko igiye bisigisa ndiye amabati twabanyina aho menyomba mwaka oyo neramenye teko baboye yobono make sure nga si answer weekend ndoko nyumwaka alafu kinyomba kinde nkire cyo bunyansi nyiwete kirekeho giwona mweshimiwa kegoike ya my brother mwaka naro kurukujare amolo umola atandi nyangau nyamagwa no nchiri mose kinyombe kine cyo bunyansi ntebi nkoya mabati o make sure kenyoro kiagaje kinyombe mo wanja tokore boyo nabantu nabaro bande bamenye mnatomenyete abagira teko babya modisi kwenye narole ali okalenje osirete koru ewodi ya Nyakoya na tebiri umheshimiwa na DCC mkobande na nche shilingi 50,000 mukonyero muchiulie kera niwete ngakende keyo